อ้ยโอ้ดาบกูปลดล็อกหมดทุกอย่างแล้วไอ้สัส เฮ้ยไอ้ต้องมันทักมาขอดูเล่นฮอกวอตส์เลกาซี่ไว้ ใครไอ้ต้องอะ เอาดี มึงส่งคลิปฮาร์ล็อกเกอร์ไปดิ มันมันเป็นแฟนแฮนด์โปรดจงเลือกสลิธีรินนะ มันขยับนิ้วไปโดนไง มันไม่ใช่ขยับนิ้วขยับจอยไปโดนเนี่ย ไม่มันขยับวิดีโอของมัน แล้วมันเล่นใหม่เลยอะ แล้วแม่งประเด็นคือเนื้อเรื่องแม่งประเด็น จุกจักอ๋อฝังระเบิดเจ๊ ปึ๊บไหลลง กริสลัก เดี๋ นาย ยว สิบ ออโตเมติกปึ๊บปึ๊บจุกจักปึ๊บก็ขึ้นขึ้นขึ้นออกมาปึ๊บ จุกจักนี่โอ้โหพี่เอกเป๊ะเลย นี่อะมา เลี้ยวไป ละมาละ เลี้ยวไป กูจะเป็นแฮร์รี่เควสกูมีอะไรบ้างคอมโตรเปิดเควสหน่อยสิ ดินแดนนี้จบไปอีก1ดินแดนอีก5ดินแดนโอ้โห กูต้องเดินเควสไงต่อวะกูอยู่ที่หมู่บ้านเนี่ย ไม่รู้ไม่เคยเล่น visit only vendor อะไรนะ I can get spellcraft from homes and Scronia the entrance to the village ก็คือเราต้องไปเอาสเปลที่ I was standing behind a hill. สเปลกับ only vendor ไปเอาโปรแกรมด้วยปิ๊พินโอทันไปไหนวะรู้เรื่องครับเดินเควสไม่เป็นน่ะไอ้เหี้ย Even if he can't prevent Ragnarok, he still hopes to learn enough details. Remind me later to tell เคว you สมัน about เขียนว่า ไอ้ภูมิ อืม ไอ้มันลงสตอรี่ให้มันเปิดคำถามเขาหน่อยว่า อะไรนะ ไอ้นะ ไอ้ทีมันเปิดมันลงสตอรี่ให้เปิดถามคำถามอะไรก็ได้อ่ะมันมีให้เลือกอยู่ ถามไหมถามมัน ถามที่ ลูกพี่หล่อจังเกิร์ฟ ไอจีมันชื่ออะไรนะ XAXIWITT อ๋อนี่ไงเจอแล้ว เฮียอะไร ไหน เนี่ยว ะ I promise เอ้ย อะไรเนี่ยจำชื่อได้ไหมฟูนังไม่ใช่ คือมันยังมีแฟนอ่ะกูไม่มีอ่ะอ๋อไอ้ที่มันยังมี เว้ยโฟกเดี๋ยวกูถามคำถามที่15เลย อยู่วะมันถามว่าเฮียอะไรวะครับมันเป็นเฮียอะไรเฮียเราเป็นอย่างมึงไง มึงก็ลองดูดิ ไอ้อาหารอะไรไหม เก็ตสเปลครา เฮ้ย ฟ PBS อะไรเยอะโอ้เฮ้ยเหมาะหรือเปล่าคำถามมันเนี่ย วิสิตโทมส์แอนด์โทม ไม่ค่อยได้เล่น เฮ้ยแฟนมันชื่ออะไรเนี่ย นัชทิยารุสิกุล วงกุฎิชุด มี กุล คนละมันเดี๋ยววะ ค
ก็มึงดูมันยังมีแฟนนะพวกกูไม่มีอ่ะ น้องเดี๋ยวมันก็เลยกันความรักวัยเด็กไอ้เหี้ยปัญญาอ่อน แฟนมันเต็มเหรอวะ ไม่ เฮ้ย ไม่น่าวะ มันคือป๊อปปี้เลิฟไงมันไม่ต้องถามมันคือความรักวัยเด็กไร้สาระ โดนในโฮมตัดบอลว่ะ เดี๋ยวนะ วันนี้เกี่ยวกับไอ้บุญนะ ทอมอยู่ไหน เราเลี้ยวว่ะอันนี้สู้ ไอ้เกื้อเดี๋ยวมึงเจอกูต่อไหมโง่ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนี่ไม่พูด ไม่ มาก ตัด เดี๋ยวมึง กั ก็ บ แพ้ ใครว่ะ มึงแพ้กูไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยอะไรมึง มึงแพ้กู นี่เฟลฮามที่อะไรเป็นงี้วะ คุณโหลดเป็นไว้ในกับกูไหม ไม่เอา เออ เอารหัสแม่กูมา ขาย20รหัสกู ได้ ไม่เอาไม่คุ้มไม่สัตว์มึงอย่าคุ้มแต่กูไม่คุ้ม ก็ดูกูเล่นฮาวเวิร์ดไหม ของเข้าที่เอาโยนครับ เพื่อไอ้นิ่งแม่งจะเบียวแฮร์รี่พอตเตอร์นะเว้ย จะเบียวไอ้เหี้ยอะไรเบียวแล้วไอ้เหี้ย นั่นแหละ เบี้ยวบุญ นั่นแหละแฮร์รี่บุญนะ ไม่ใช่แฮร์รี่บอกไปนะ เกื้อ โอ้ย มีคนทำมาจีบกูด้วย หาม เกื้อมีคนทำมาจีบกูอ่ะเอ้ยมันมีคนในตามจีบกูอ่ะจะเป็นผู้ชายอะกูเลยไม่อธิ ผู้ ษฐา ชาน กับ ย ผู้ชาย ไอ้ ดัง เหี้ยไอ้เหี้ย กูไม่ติดตามกับแม่งอ่ะ หน้าเหมือนผู้หญิงเหรอวะไอ้เหี้ยโฟกนะ โอ้มึงดูหน้ามึง ไม่ รู้กับกู เธอยังชอบมันอ่ะ ไอ้สตังค์ไง เฮ้ยกูมีรูปเจเจกับไอ้โฟมยืนกอดกันเลยนะเว้ย ฮะ เออ อันนี้มึงปัญญาอ่อนละกูไปก่อนมันตอนไหน เออแม่กูส่งมา รูปใครนะรูปใครนะ ไอ้โฟกกอดกับไอ้เจเจอ่ะ แล้วกูไปทำกับมันตอนไหนวะ ตะกี้เลยโฟก ในสมองกูไม่มีแค่ตุ๊ดนั่นเลยนะเว้ย แต่ในใจมึงมีไง เหี้ยโคตรเสี่ยวเหี้ยในสมองแต่ในใจมีครับ ติ่มจัดเลยนะเว้ย เดียว มึงคิดดู เดี๋ยวมันข้างลุกขึ้นมาต่อยทำไงไอ้โฟก เหี้ยข้างลุกขึ้นมาต่อยทำไงวะ กูได้ยินว่าเฟียร์ ไม่ฮะ เจ An inquiring ไอ้ mind. เจไอ้เจอ่ะเดี๋ยวกูส่งให้ไอ้โฟม ส่ง Pardon me, sir. I'm here for Hey, the here, spell Sir, cards Sir. Professor Weasley ordered. มึงไว้รัดแล้วมึงไว้รัดเข้า เฮ้ย กู ไอ้โฟกถ้ากูถามมันจะเห็นชื่อกูใช่ปะ I thought I might be seen ก็ กู แอ recently. ค ถามมากัน I am the proprietor here, Thomas Brown. I take it you've had a conjuring มันชื่อ lesson. เฮียเลยนะขออีกรอบนึงดิ I'm afraid I haven't yet, sir. Ah, but you will Oh, soon like that. enough. It is Sir, magic at its purest, เกลือเพื่อนกูใช้เฟซพ่อเอ้ย creating กูใช้แอคพ่อมึงนะ something out of nothing. ไอ้สัตว์ Of course, it is not without โซ complexity, เลยดีวะ but that is where my spellcrafts come in. Stay the course, นี่เพื่อนชอบเซล and ว่าอะไร you could นี่ soon บอก impress ไปเลย even อาร์ต Professor Weasley. That's certainly something to aspire to, Mr. โฟ Brown. มดูแชท I look forward to that day. เฮียอะไร And I Hindi magkano too na, see in it. Dala lang Spellcrafts kayo are na. incredibly useful for Issue conjuring mai ah. unique items like Issue custom mai na iwa. pieces เกื้อ of ส่งมาดีเกื้อ furniture ส่งมาดี or decoration. But I shall let Professor Di mo Weasley do iba the kiwa. teaching. For now, คิวกินอา let's หาร get นะ the ไอ้เฮียที่แม่มันรวยๆปะ a potting ที่มันชอบ table บูล and ลี่ a ที่มันชอบ potion บูลลี่ station. กูอะ Yes? I believe so, sir. อ๋อ ที่มันชอบแบบอัพตัวมาโรง Nothing เรียนนะ like being กู able ได้ to บัตร grow คิว your own เกีย ingredients and brew what you want แดกก่อนเพื่อน when ที่ you แม่มัน want. อะ Let's have a look. ที่แม่มันแบบอุ้ย อ๋อ ตอนนั้นอะมันไปสอบ บูม Let's หรือ look at โฟก what อะ we นะ have, shall มัน we? สอบติดสสวทค่ายสองกับกูอะแล้วแม่มันก็เดินมามันพากูไปถ่ายรูปไอ้พื้นหลังสีฟ้าแล้วแม่มันก็บอกกูอะดูแลน้องเชียงใหม่ดีๆนะครับแม่มอบน้องเชียงใหม่ให้นะครับโอ้ไอ้เหี้ย แม่มันชื่ออะไรนะโยอ่ะโมอะไรสักอย่างนั่นแหละ แม่ แต่ ใคร พี่มันที่เชียงรายนะกูจำได้ Nothing like finding just the... If เอ๊ะ you're ใช่ไหมกู interested, เอาไอ้แอค ทำไม กู กู เกิน ทำหน้า take a ไม่ look ได้วะ around at the Kan rest lihat, of my infantry. ไอ้ภูมิมันชื่อเฮียอะไรวะไอ้เฮีย ที่โยนครับ อืม คมจากนี้ เอ็กอะไร AX อภิวิทย์ปะกูพิมพ์ AX กูเจอเลยอะ Let เฟ me ซ know พ่อ if ไอ้ there's เสื้อ anything else I can do to help. มีเฟซพ่อกูวะ เสนียดไอ้สัตว์กูเซิร์ชเจอทำเฮียอะไรในเอ็กเนี่ย เอ้ยแม่งปัญชยาก็บอกไอ้ซัด เนี่ยมึงคิดว่าเขาจะรู้ป่าวว่าเป็นสุดทาทองรัก ไม่รู้หรอก ไม่รู้หรอก ถ้ามันจำ ไอ้ ส ฮี กุล มัน ได้ ก็รู้จักมึงอยู่นะเว้ย ไม่รู้หรอกไอ้เหี้ย โอเคเพื่อน
กูถามแม่ง1 ถึง 20แม่งไอ้สัตว์ เพียถามไม่เลยเนี่ยเอเลี่ยนบรรทายุไอ้เฮียอะไรวะ UFO คุยอะไรวะลืมละ ยูโอกับผีนะกลัวอะไร นั่นแหละเฮ้ยมึงจะไปแซวมันทำไมวะเพื่อนเขามีแฟนมึงอิจฉาเอาฟก กูมีไหม ไอ้โคหาย โอ้โหโฟกโดนไอ้เฟียล้อ เอ้ากูก็ไม่มีไหม เฮ้ยวันหนึ่งอะภูมิมึงอย่างน้อยมึงมีคนเอาอะภูมิ ปั้นทองอะผม อันนี้กูชมแล้วเนี่ย นี่ละมึงเถอะ 11 อีโวนะครับกูรู้เดียว 12 เช็ดเย้ เพื่อน 3 จริงป้าที่เขาบอกว่ามึงเล่นเฟซโง่อะเติม3,000ไปอะที่นี่จะไปซื้อรหัสอะ ไอ้เหี้ยกูไม่เอาละไอ้รหัสอะวันนี้อีโวนะครับกูมาจัด 16 กลัวมันน่าจะโง่จริงนะกูพูดอย่างเงี้ย 17 กูมั่นใจในทีมกูเว้ยควายไม่รู้เรื่อง 18 ไอ้เหี้ย มั่นใจในทีมเฮียอะไรอะเดี๋ยวมึงก็เลิกเล่นมึงจะเอารหัสไปไหนต่ออะ ขายไงโง่ ขายออกที่ไหนอ่ะ มึงจะขายออกเหรอวะ เอา มึงเติม 3,000 3,000เผื่อมันขายออก1,500นะเว้ย ไม่ มันขายไม่ออกหรอก วิเหี้ยแม่ง 500กูให้ไม่เกิน มึงดูเอา 3,000 ไปซื้อไอดีน่ะได้ไอดีแบบไอดีเทพล้วนๆทั้งทีมอะ Welcome to J. Pippin's Potions. คือมึงเปลี่ยนใช้ได้ทุกตัว Pardon me, sir. Oh, thank goodness. When I heard the bell, I thought you were Miss Lawang. เอ้าเฮียยัด Not แม่ that กู she ตาย deigns to come here. Though Hey, Boone. I don't believe I've seen your face here before, either. It's my first time in พวก Hogsmeade, เดียว actually. เด้ Is it really? Well, Parry Pippin at your service. And this Hey, is ไอ้ภูมิ J. เมื่อไหร่ Pippin's ผมจะยาววะผม Potions. Potions for all หา ailments. เท่าหมอยมึงอะ You'll have read it on the sign, of No, course, no, but we are- Grandfather always made me say it เฮ้ย in อย่า full. เสียงดังอย่าเสียงดัง How may I help you today? Professor Weasley sent me to collect some recipes. I'm new at Hogwarts. ยังไงวะ You're the student she sent the owl เออ about. กู ไม่ใช่ I ให้ set มึง your ทำอะไรกับ things กูอะ aside กู immediately. ต้องใช้สมาธิ I suspected กู if ต้อง you're การ anything กู like ต้องการ I เข้า was ใจ at your เนื้อ age, เรื่องอ่ะกูต้องใช้ you'd สมาธิ want ใน your การแปลซับ potion supplies. นี่ Is it ไอ้ not เฮีย the เดี๋ยว most มูฟมีอยู่เพื่อน fascinating art potion making? ไม่ Rivals anything you can do with a wand, I've always said. มึงหุบ เอ ปา อก โฟกกูชนะบอลนะไอ้ Really เหี้ยัง that โง่ versatile. They may not be as showy as spellwork, Like but Moora. make no mistake, they are just as powerful. They can heal, ใครบอกว่า destroy, กูเล่น5 protect. ชั่วโมง You'll discover all of this เฮ้ soon ย enough. อยู่เงีย As บ it's ๆไม่ your ได้เหร first อ time วะ in, I should mention that it's not just potion recipes I sell. เม็ด I เหี้ย also นี่ offer วะ ready-made drafts for all manner of uses. And I unveil new ones Yeah. from time to time. ไม่โยนครับ Pop in when you can so you don't miss out on anything. But for now, let's get you those recipes, shall we? What can I do for you today? ใครย้ายมันไปดีแล้วไอ้เหี้ย ไม่ออกไปวะ เปิดโซนใหม่ A wise decision. Feel free to take a look at the rest of my inventory. Or come back another time if you're in a rush today. I hope to see you again. Farewell for now. ต้องวิสิตโอลิวันเดอร์ what the fuck พูดโอลิวันเดอร์มันคือใครวะ ไอ้โห เฮ้ยไม่ใช่พี่ดิเพื่อนสุดที่รักมึงอะ
ไม่เอา ดี โอ้ พี โห ดี มาเดินใหม่อีกแล้ว เดินนิดเดียวเองผม ไอ้ควายไม่ใช่สปาละไอ้โง่ มันไม่มีเซตไอ้โง่ ใช่เหรอ มึงเล่นเกมอะไรอ่ะ ไอ้สกาวมันคือตรงนั้นแหละไอ้เหี้ย โอเค มาแล้ว ไอ้กูเล่นเกมอะไรวะ เอา รู้ไหม ไม่ โอลิ รู้ วั อน อก เดอร์ โอ้ตายจะโง่ นี่ ตาย เอาไว้นี่อีบีดีเอาไว้ เฮ้ย มึงอีก ตาย I'll be right with. กูมองไม่เห็น You. อุ้ย โอ้ย Just a moment, please. มันหักคอไปกูมองไม่เห็น แย่โก Hello, จะ sir. คอยเลย I'm looking for. For a new wand, yes. It's Này, about bố chắc time. xí. Yes, about time. Well, you're our new fifth-year student, are you not? Oh, what am I saying? Of course you are. Gerbold Ollivanders. กูเชื่อ the อันนี้ name. เป็นผู้หญิงไงผม But of course, you'll have heard of the Ollivanders, thao I'm mê sure. Finest wand makers Khi thoát đi bên inผู้ the หญิงใช่ปะ world. It's a pleasure to meet you, truly. มัน Now, บวช come ที่ with ใช่ปะ ใหญ่ me. มากครับ Let's find you Mình the lá này perfect khoai. one, shall we? ปวดชีเหี้ยอะไร No, not you. แม่งกูโคตรเกลียดเลยที่ร้านเนี่ย Ah, ทำไมวะ yes. มันไม่ฟังคำสั่งกูไง ไม่ กดอะไรมันไม่ทำตามไง อันที่แล้วไอ้ Inches? บอส You might do. Here, give this one a try. Well, go ahead, swish. How odd. Once more, come on, really swish it. Oh dear. Well, this isn't a good match at all, is it? We'll find you something, not to worry. No, not you. Perhaps. Yes. A rare wood, 13 3/4 inches, dragon heartstring. Let's give this one a try. Oh, goodness. Looks like it's back to the shelf for you. This is proving to be trickier than I had anticipated. How perplexing. Where are you? Perhaps you? There you are. Yes, I think you might be the one. Here, take it. ไม้เอลเดอร์ไอ้เหี้ยฟินิกเฟเธอร์ไม้เอลเดอร์ทำด้วยฟินิกเฟเธอร์ทำด้วยขนฟินิก flexibility hard การใช้งานยาก How intriguing. คลาสสิกแบบ Curious indeed. How intriguing. Curious indeed. How intriguing. Curious indeed. How intriguing. มีไม้แอคคาไม้เอลเดอร์มีไม้แอชเฮ้ยไม้แอชนี่มันไม้อันเดียวที่กับทำกีตาร์กูนี่หว่าแมนวอลนัทเชดนัทไม้อีโบนี่โอ้ยไม้อีโบนี่มันด Curious indeed. ำไม้เอลเดอร์ก็ดำ
อ้อมไม้เมเปิลไม้เลดบูด How intriguing. Curious indeed.ไอ้ภูมิ มาลงทุนนะไอ้เกื้อ ไอ้ภูมิ อันนั้นมาแล้วฮะว่า ไอ้เกื้อ เว้ย มาลงทุนนะเว้ย มึงเลือกให้กูหน่อย ต้องตีมันไปทำที่ เอาอันไหนดี ที่ญี่ปุ่นเลยนะเว้ย เชี่ย มึงไม่เห็น เรื่อง โป อะไร สเตอร์เหรอไอ้เหี้ย ภูมิเลือกให้กูหน่อยเอาอันไหนดี เอาละครับ ตึง สกี ตึง บี ตึ ดี งตึง ทอย เอาละครับ สกีบีดีทอย ภูมิเลือกให้ ไอ้ กูหน่อย ภู เอาอัน มิ ไหนดี เลือกอะไรอ่ะ ก็ในเนี้ยในแชร์กูเนี่ย ในที่ไหนแป๊บนึง สกีบีดีทอยเลด ไอ้เกื้อจบเกมยัง ยัง โอ้กลัว 3-1 ชิบหายออกซิเจน กลัว จะหมด เฮ้ยวันนี้ไอ้เกื้อวันนี้มันเกิดพ่อกูใช่ไหมแต่วันนี้พ่อกูให้ของขวัญกูเป็นตังค์ Happy birthday to show เนี่ยวันนี้วันเกิดพ่อ แต่ที่จริงกูต้องเอาของขวัญให้พ่อใช่ไหมแต่ว่าพ่อกูให้กูเป็นของขวัญแทนอ่ะแบบได้ตังค์แทนอ่ะ พ่อเห็นว่ามึงกากเปล่า เนี่ยได้เยอะดีว่ะกูชอบว่ะวันเกิดพ่อใหม่มันจะดีว่ะมันเกิดพ่อใหม่จะดีว่ะพ่อวัดอ่ะ วัด หยอก ฟ เพื่ อ อน ร์ม ยิมหยอกเพื่อนเราก็จะเย็นๆนะทุกคน สกีบีดีทอยเลด ไอ้ภูมิ อะไร มึงมาเปียดกัน หนึ่งเฮียนะเซเบโต้นะ ชีวิตตัวพ่อมึงอะ เอ๊ะไอ้เฮียแม่งกวนตีนทางกลับมันทางไหนวะ มึงไหวไหมเนี่ย สกีบีดีทอยเลดสกี ออก บี ซิ ดี เจนกูจะหมดแล้ว เจ๊กูชอบเพลงไหนมึง เห็นไหมพอมึงต้องยกเครดิตให้กู กูเนี่ยเป็น ไอ้ ค ภู น มิศพอะภูมิศพอะ เอ๊ะ แม่งสกีบีดีทอยเลด แล้วทางกลับมัน ทอยเล ทาง ด ไหนวะ ว่าเดี๋ยวกูทำชั้น มัน สอง ทางเดิมมีควาย Ah, ทางไหม phoenix feather. ก็เฮียแล้ว Exceptionally rare, and a core with a strong sense of Hercules. initiative. กูจะ มึงจะว่าเครดิตอีกแล้ว พอ ไอ้บูมแล้วเวลามึงอะดูดิ เอ้ เวลาย 3-2 How ว่ะ intriguing. ไอโคนมา อ๋อ แล้วว่ะ มากลับทางนี้ นาทีเท่าไหร่ ไอ้ ก็ บูมยัง 70 กว่า นั่นแหละกูกำลัง รถ รีบ ถ่วง เลย ก็จบแล้วเลยควาย กูไม่ถ่วงไง กูเปิดเกม กูเปิดแอตแทก2อ่ะ คือมึงโง่ไอ้ภูมิขึ้นดี กดขึ้นอยู่ เกือบตายแต่ What Oh. do you think? ปัญญาอ่อน ไอ้กู กูหลงทาง ไม่ได้ลงทาง Extraordinary. มันหอม Another wand, another beginning of a Ooh, bright knock and die. magical future. Ah. อันนี้มัดเว้ย Now, I how need did must. that feel? Good. อ๋อ Different. I sense the sort of อ๋อ surge ถ้า of some เวลาหมด kind. เลือดมันจะ A ลดรัว match. Your connection seemed particularly powerful. The right wand will learn from Oh, you, may be just here, as like, you you're learn lying. from it. I'm eager to try it out. Of course. And a phoenix feather core is terribly selective. This will be an okay. excellent match indeed. โอ้หา And ใหม่ the bond between you ๆ and กู your ต้องมา wand should เก็บ only ปืน grow หีบใหม่ stronger. Do Oh, not be wow, surprised okay. at your new wand's ability to perceive your intentions, particularly in a moment of need. That sounds wonderful, กู Mr. จำทาง Ollivander. ออกไม่ได้ I'll let จำ you หน้า get กู to ไม่ได้ it. Do come and see me again That's an eye, if mate. ever I can be of further ทอ assistance. ยเลดสกีบีดี จำไว้ทางออกกูคือทิศ เชื่อหูปากดี ทิศไหนสักทิศนึงนั่นแหละ โอ้ย นี่ นี่มัน ทำเวลา สุดหล่อ
จิรัตน์แพรวแพทย์ ผมทำเวลาดีครับรอบนี้ On. Menu reader voice. Camera shake. Menu reader. ชี้หายแล้ว มอนมันเกิดเป็นเฮียตอนกูเก็บ ไอ้ ของ บูมมันตั้งซับตรงไหนอะ YouTube ที่นี่ช่วยอะไรกูได้บ้างเนี่ย ก็กูไม่เคยเล่นไหมล่ะ ครับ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  ครับเฮียแล้ว ครับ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  ครับประชดไอสัตว์ ไอ้ภูมิ อืม ลำพอได้เกรด4นี่ภูมิ เออ ดีใจกับ มันไม่ได้ แฟ อะแปลกไอ้เฮีย มันบอกมันไม่มั่นใจทุกขาเลยเว้ย มันพูดงี้แหละปีที่แล้วมันก็พูดงี้แหละมันก็ได้ทุกรอบอ่ะ มันบอกไม่มั่นใจทุกขาเลยเว้ยมันบอกว่ามันไม่ มัน กล้า บอกมันไม่มั่นใจทุกอย่างอ่ะแล้วมันก็ได้ทุกอย่าง มันบอกไม่กล้าข้อ2สักข้อเลยเว้ย มันปรับไทยไม่ได้ ก็น่าจะไม่ได้แหละ โอ้ยไอ้ควายเอ้ยแล้วมึงบอกปรับได้ ก็ทุกเกมมันต้องปรับได้ว่าถ้าเป็นเกมดีๆ มันจะปรับได้ไงว่าไอ้เหี้ยเกมอังกฤษไอ้สัตว์ ก็วอมันยังปรับซับไทยได้เลย ดินน้ำมันไง มันดินน้ำมันไงเกมมึงอะ เกม 2018 กูเกม2025ไม่มีภาษาไทยละไทยพังไว้ละโลกแตก นี่กูจะจำไว้ กูจะเปิดไม่กี่กล่องพอ ก็จำทางออกดี แม่อมตาย 53ไอ้เหี้ยไอ้โฟกจบละ เอ้ยมึงสร้างไม้กระจอกไอ้ควายแพ้เปิดตูด ๆตูดมึงอะนะ ไม่เกื้อแพ้ถ้าขาปั้นไม่ใช่แพ้ถ้าคืนดีบุญถ้ากูแพ้กูหน้าขาว ไม่ เดี๋ยว รู้มือ เดี๋ยวกัน โอ้ยสัตว์ มันจะมีอยู่คนหนึ่งที่ขาดทุนนะเว้ย ไอ้กูใช่ปะ ข้าวนี้กูอยาก กูเสียแป้งเลยนะเว้ย ย่ำกระหม่อม เอ้ยมึงคุมแล้วเกื้อ อีกตานับสกอร์รวม53เฮ้ยไอ้โฟมันขออีกตาว่ะ มันต้องลงมอส ยาอ่อนมันบอกจะไปนอน ซับไทย มา มัน ข ต้ อ องลงมอส ขอแก้แบบ นั่นแหละ กูเห็นอยู่เขาปรับได้ไง มันต้องลงมอสซับไทยภาคไทย แต่ว่าไอ้ควายมันเป็นแอครวมมันลงมอสไม่ได้ พลังเก็บของและเส้นทางนั่น ไอ้ภูมิ อยากให้คนที่มีพลังแบบเธอ ไอ้ภูมิ พูดมา ที่เรา ถ้าโดนตัวนี้มันจะตายไอ้ภูมิ โอ้ย เรียนรู้ผ่าน เชื่อแล้ว ทีนะ ด้วยตายไปเพื่อตามหาสิ่งที่สำคัญแน่ๆถ้าเธอไม่ว่าอะไร โน และ โน ตามใจฉันสักหน่อย ยืนทางออกอีกอะก็ต้องเริ่มใหม่ ภูมิ เนสกาแฟสองม่วงอร่อยจริง ออก น้ำตาลน้อยลง หลาย 50% เด้อ พร้อมให้คุณสัมผัสความอร่อยแบบน้ำตาลน้อยกว่า ใบดื่มเนสกาแฟซองนี้เท่านั้น สวัสดี ผ ผม ม แบบ วันนี้ผมมาสอน มึงเรียกทำไมตอน กูวิ่งมึงไม่เรียก ให้เราโหลด นิ้งหนอง ไทยในเกม มีหมี เฮ้ย อะไร ไอ้เหี้ยแพรวาเหรอเนี่ยไอ้สัตว์ทำไมหน้ามันไม่เหมือนเดิมเลยวะ เปิดหาโฟลเดอร์ภายในเครื่อง เปิดหาไฟล์ ไอ้ที่แพรวาหน้าอย่างนี้เหรอวะ กูเคยมีเพื่อนแบบนั้นด้วยเหรอวะ แล้วให้เราไปที่นี่ครับ หน้า แม่ง มัน หน้ามึงเหมือนเดิมอะนะเว้ย โอ้ยเหี้ยเป็นเพื่อนกับสิริคุณเตจุธีรวัตรแหละ คือต่อให้หน้ามึงจะเปลี่ยนยังไงกูก็จำมึงได้นะโฟกไม่ให้จำจากหน้าตานะเว้ย มึงเป็นเพื่อนรักกูนะเพราะตอนนั้นมึงกลัวตูดมึงอยู่ อันนี้เราไปวัดกัน กูจำรอยหำมึงได้ ให้เราสร้างโฟล หำ เด มึ อง ร์ เป็นรอยไงกูจำได้ แล้วก็เอาไฟล์ที่เราโหลดเมื่อสักครู่นี้ กูจำเชื่อเข้าใจได้นะเว้ย ไฟล์แล้วก็ลงไปอย่างนี้ เสียงมึงกระตุกอะกูไม่ฟังไม่รู้เรื่อง โอเค เสียงมึงไงควาย มึงอะ เท่านี้นี่ก็เป็นอันเสร็จแล้ว เกื ที อบ นี้ ตาย ก็ลองเปิดเกมดู วัน นะครับ ดาวเซเว่นเยสโอมาไม่โตมีโก ก็เกม พอเหี้ยกลับ เกม อยู่ ภาษาไทย โดน แล้ว มี นะครับ วันดาวเซเว่นเยสโอ นี่ครับพวกเควสก็แปลไทยเป็ สุ น ข ที่ สันต์วันเกิด รียบร้อย กันนะคะจุ๊บจุ๊บจะไม่พรอินตะปัญญา มาทางไหนกับทางนั้นท่องเอาไว้ เกิดปีนี้ ยังไงก็ลองไปลงเล่นกันดูนะครับผม ขึ้นไปดิวะ ยังไงก็ขอให้สนุกครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับผม วัน อารมณ์บุญ ปี ไอ้บุญนะไอ้บุญ นานเฮียโฟก อะไร อะไร เป็นตั้งนานกูโดนในเฮียนั้นบีบตาย โยเดี๋ยวกูเล่น กู ก สู้ อล์ฟวอลเป็นเพื่อนเลย เดี๋ยวกูอยากเล่น
ในฮอกวอตส์มันไม่ค่อยมีแนวต่อสู้ไงเดี๋ยวกูไปต่อสู้กับเพื่อนแต่กูขอเคลียร์ฮอกวอตส์ก่อน กูสู้มอนไม่เคยแพ้ไอ้สัสโดนกับดักบีบตายโอ้ยพอ เช็ดเคจากทีมใหม่ ภูมิภูมิ กูต้องไปไหน กูได้ วะ ข้อสอบม5มาภูมิ เมจิกนี้ มันก็ไม่เป็น ไม่ต่อไปเราเรียนกูทำเป็นด้วยภาษาจีนนะผมทำได้ข้อเดียวอ่ะ1แปลว่าอะไรอ่ะ โมห้าเองถามว่า1แปลว่าอะไร 1แปลว่าอะไรวะ ถามกูออกข้อสอบ 1ว่า มันยังท่องอีกเหรอไอ้เหี้ยมันยังท่องอีกเหรอมันบอกมันยังถามอีกเหรอไอ้เหี้ยนี่มันยังท่องอยู่เหรอวะไอ้เหี้ย ภูมิกูเชื่อแล้วทำไมมึงตกไม่แปลกละ คุยเลยไม่กูถนัดวิชานี้สุดแล้วไอ้โง่ กูเข้าใจแล้วทำไมมึงตก เมจิกนี้รูปใบไม้ แต่กูท่องเลขภาษาจีนเร็วกว่าเพื่อนนะเว้ย ไหนลองให้ดูสิ1 ถึง 20 11มันอะไรวะชื่ออี้ เด็กของพี่เลย ถือ E ไม่ใช่เหรอ ไม่จ้ะ Well, hello there. สื่อคือ10 11 Pardon ก็ me, sir. I'm here for the Yeah, seeds she- Professor Weasley arranged for me to collect. Oh, the dittany for the new fifth year. I take it that's you then. Merlin's beard. ผู้เรียนกับ Starting Hogwarts as a fifth year. You must be ไม่แต่ positively ได้สอนแล้วเว้ย reeling มัน from ให้ it คัดอย่างเดียว all. นะเว้ย Not at all. กูคัดจนกูฉลาดอ่ะไม่เหมือนไอ้กูไม่เหมือนไอ้กู แล้วไอ้เหี้ยรามก็จะเดินไปหา Not everyone has the temperament to เรา take ซื้อการ things as เชี they ยร์งาน come. ครับ Name's Timothy ไอ้เหี้ย Teasdale, ราม by the way, เรา and ซื้อ this is my shop, เชียร์ the งานเชียร์ Magic งาน Knee. I keep the พวก cards มัน out. ยาวน่ะ I suppose not. แต่ทำไมกูไม่เห็น In addition to seeds, I have plenty of plants. Grow มัน everything มาสอน myself. EP ข My องสามัคคีอ่ะ speciality is potioning Well, idiots. Even Pippin purchases กูว่า from มัน me. เนี่ยไอ้ฟก But ไม่มันไม่เจ what อ say เลยเว้ we ย get กู you a packet of เจอแล้วเว้ย dignity? ไอ้เหี้ยจางกูไม่เจอนานแล้วเนี่ย ก็มันมาสอน CIP ที่สามัคคี Let me ก็ guess. กูไม่เจอ You're after something ก็ fresh. กูบอกมันสอนตรงนั้นแน่ Do have a look around. ใช่ Plenty ก็ of ไอ้ ingredients to pique your interest, ก็ไอ้ I'd ภู wager. มันบอกว่า Ah, that's everything. มันบอกว่ามันไม่ Better go and find Sebastian. สอนอยู่ตรงนั้นแน่ ไม่ถ้า CP กูต้องรู้แล้วมันเป็นเพื่อนแฟนในตังห้องอยู่ห้องนั้นกูต้องเป็นแฟนเพื่อนกูคือมึงจะแบบทำให้กูรู้ไม่ได้ ใคร กู ก็ ต้ ได้ องรู้ ซื้อจอยให้กูหน่อยอย่าเล่นเกมแบบใช้จ เดี๋ยว อย กูไปซื้อตัวให้จอยอ่ะแฟนเดทใช่ไหม โอ้ยไอ้โง่ โอ้ยโง่ ก็ต้องการจอยนี่มึงพูดใหม่ดิก็บอกจอยไม่ใช่เหรอก็จอยไง ก็โอ้ย I ไอ้โง่ officially have all of my supplies. จอย Excellent. จอยพี่เลิฟด้วย Did you get what you needed for your sister? I did. ทีนี้ไอ้มอนมีดีคอร์ดนะเว้ยชื่อมันโคตรเฟี้ยวเอ็มจุดๆโคตรเท่ดี else we can get up to. อะไรวะมันนี่แอนมีเหนียวมันเติมมิมี่มันยังไงผมจะตายละ ตายแล้ว โอ้ยมอนสเตอร์บุกหมู่บ้านไอ้เหี้ยหัวหน้าราชากอมลิน แมวตายแมวตาย โอ้ยราชากอมลินแม่งหัวล้านหายได้เวลาต่อสู้แล้วกอมลินหัวคุ้ยโอ้ยมันดุจังวะกอมลินที่อะไรเนี่ย Are we weakening him at all? Keep at it. We'll wear him down eventually. Let's go. Accio. Potato. What was that? A taste of his own medicine. Nicely done. แรง Prepare. โอ้ Potato. โอ้ยจะโดนบอสตบ ไหล โอ้ยเนี่ย แฟนคุณเป็นคนมีดีคอร์ด เลือก เฮ้ยฟกเลยวิธีรักไก่ละ รักแม่ไป โ
loudest. He's faltering. A few more hits to do the job. Sendo. เรื่องเดียวมึงเคยดูคู่มนุษย์ปะ มึงอย่าดูดี Leviosa. Protego. มึงอย่าดูดีมึงอย่าดูดี Confringo. ก็อยากพูดดี มึงอย่าดูดีเนี่ย ใช้มึงร้อนหรอหรือชื่อแม่เหรอมองเด็กแม่เลยไอ้สายอะไรกูไม่ได้ร้อนตัวอะไร อ๋อถ้าอยากได้เยอะต้องเพิ่มความเสี่ยงเว้ย ก็แม่งตายแล้ว เย้เฮียเบียว เนี่ เย้ ย Goodness, a second troll. Did you two take อ on ยาก a ฟ้อง fully ให้ grown คุณ troll รู้ by คุณวิชั่น yourselves? ทางการ I suppose so. นั่น It's all a bit of a blur, to be honest. Merlin's beard. Are เป็ you น all มองแบบ right? เตือน We ข่าว are, and we were glad อ to ยาก help. ฟ้องให้ I'd คุณ say help รู้ is a bit of an understatement. If you are What is unharmed, perhaps the two of you wouldn't mind helping me put a few things back to where they were. Of course, officer. Singer. Officer Singer. And thank you อยาก again. ฟ้องให้คุณรู้คุณวิชั่นทางการ ครับ อุ้ยเฮียแม่งหายไปเลย Repair the damage What the fuck Hello there. A moment รู้ if จัก you รู้จัก would. รู้จัก Reparo. Go and see what you want. Pharaoh กาเดียมเลวิโอซา วิแชร์ ยัง Pharaoh เอวิสุ Lucky they didn't do more damage. มาครับผีปากฉีกแม่งเลย ชิบหายกูลืมทางออก กูอุตสาห์กะซื้อก็อดอวอร์มเล่น Revelio. เล่น3 วันจบเกมแล้ว เฮ้ยถุงเดี๋ยวเคได้ตังค์ด้วย Reparo. มาครับ 500 เหรียญเราจะกลับกันแล้ว วิแชร์ One less thing for Officer Singer to worry about. Pharaoh เท่ Accio. Reparo. วิแชร์ เฮ้ยนี่พวกเดียว สร้างบ้านทั้งหลังเลย ไอ้อ่า มันมี ด่า ตรง กู ไหน บีบริษัทมึงดิไอ้เหี้ยแม่ Accio. เดียวอะไร มันมีตรงไหนพัง Revelio. ตรงนี้ Accio. Revelio. วิแชร์ Reparo. วิแชร์ โอ้ กูจำได้ขึ้นใจ วิแชร์วิแชร์วิแชร์ มึงเล่นเหรอเฟีย ไม่กูติดตาม ไม่ต้องพูด วิแชร์ใช่ไหมนิ่งเพื่อน ใช่ Pharaoh วิแชร์ สัส Revelio. วิแชร์ อะไรวะเนี่ย Mr. Hill was just singing your praises. ปั๊บกันมาก นายดามจับขวานนะ Hello, sir. I don't believe we've met. โอ้ยเหี้ย Allow me to ไอ้ introduce ดาจู myself, Augustus Hill, เฮีย Clothier จีนิพาจัดไอ้สัส extraordinaire. I should like to thank you for your remarkable bravery in fighting those trolls, and not to mention your help restoring Hogsmeade to its rightful state. I was happy to help. Frankly, you deserve an Order of Merlin. But I can offer you something much more useful. I own Gladrag's wizardware, and among my inventory are รู้ว่า some บุญรู้ตัวไหม unique ว่ามัน items that ว่ามัน afford โดน certain ว่ามันโดนแบบเวลาใครเจอ protections, หน้า as ก็ it ต้องบอกว่าบุ were. ญ Life-saving protections. And as I would suspect this won't man be your know, man. last dangerous encounter, I'd like to กู give จะ you รู้กับมันเนี่ย one such set of robes. In thanks เพื่อน for รัก what มัน you ไม่เหร did อ today. Thank you sir Thank you, Mr. Hill. That's very generous of you. It's the least I can do. Now, Này, now nè, let's try this xiềng on địch for tìm size, mà. shall we? เอ้ยติดมากเนี่ย เสียงมึงติ่มอยู่แล้วเพื่อน ไม่ต้องแอค Plenty for your perusal today. Take your จริงเพื่อน time. จริง กับบัตรไปมึงไอ้เฮีย เราโชคปะ แปลว่าบุญ บุญ บุญ อ
เอาฝั่งกลางคุยโครงกลาง กูจะ เป็น ไม่เอาบุญกูไม่เอาบุญ destroy กูไม่เอา ได้ repair 106เองนี่ใครมันจะไปเอาวันน้อยเกิน เฮ้ยเพราะกูมันสกีดีดีไง อื้อหือ กูต้องเอาตัวนี้ลงมาแล้ว เอาคิดว่าจะบีบทำไมต่อหนึ่งวะตอนกูยืนรอมันไม่บีบเฮ้ยกับดักหัวคุย ไอ้ภูมิหัวดอกไอ้ภูมิหัวดอกไอ้ภูมิหัวดอกดาบี้ร่างนี้นี่ เกิดเฮาอะไรเกิด ภูมิไอ้ภูมิไม่เอา ไอโฟมึงอยู่ปะเนี่ยโดนแม่ด่าแล้วแน่เลย กูอ่านแล้ว I suspect you have a sharp eye ไม่ for เชื่อ theft. ช่วยกล้อง แม่บอก I'd แม่มึง say บอกให้ we've มัน earned a อ่าน box ไม่ of เอา arrow. I'd say that I agree with you. Perfect. 3 broomsticks is just this ใน way. ห้องน้ำดี I sell even more battle-worthy items. ทำไมเปิดกล้องจริงใช่ไหม ใช่เหรอ เดี๋ยวแม่เปิดกล้องจริงเนี่ย เปิดดีโฟกให้ดูเช็คอยู่น้ำหวานฮอกวอตส์สังกะสีดูหน่อยสิ แล้ว โอ้ มัน โห ต่าง บ้าน กันต กิ ร ฟ ง ฟิน ไหน ดอ วะ ร์ มันต่างกันตรงไหนวะสองอันเนี่ย มึงดูความ ดูส สามาร แต ถ ทดี โอ้ยโดน3-1แล้ว มันน่ายูไอไม่เฟี้ยวเลยวะ โอ้โห หัวล้าน You be inclined. You're most welcome to peruse my shop. เฮ้ยเฮีย กูต้องไปไหนต่อวะเควสกู Visit Hogwart and gather your supply รู้เรื่องโอ้โหกูต้องเดินตามเควสโอ้โห Assuming it เควส isn't utter เควสมึง bedlam วิ่ง in ก็ได้ there, เควส you might even meet Serona, the owner. โอ้ยกูได้แค่ She's เดิ a น good ไอ้ one เหี้ to ย know. โอ้มึงได้ดูป่ะเนี่ย อ๋อละ ดูก่อน You said you could get to the child when they came to Hogsmeade. That all you needed was a distraction. I gave you a distraction. I just watched a student take down your distraction. Who is this child? What are you not telling me? All you need to know is that if you cannot get to the child, then you have no value to เฮ้ย me. มึงไม่ให้แม่แคมเปิดเลยวะ Let's go. เฮีย4-3 12 Did they see มึง us? คุยอะไรกู I don't think so. What was that goblin doing with Victor Rookwood? ถ้ามึงบอก 43 Ranrock ก็ is 12 working with ไม่ได้ Rookwood, มือคูเล่ไอ้สัส the goblin from the Daily Prophet. เนี่ยมันเป็น I knew I'd seen him somewhere. เนี่ย ไปถามป้าทองดูดิ Quickly, let's get inside the 3 ป้า broomsticks. กูไม่ได้ชื่อทอง ป้า อ๋อ เหี้ยจะ It's a treat to see you, Lodgok. I shall let you know if I hear โอ้ย anything. Thank you, Serona. You be well. จตุพลต่อยกูไปบิ๊ก Now, what can I... Oh, บิ๊ก there's a face I haven't seen before. บุญบิ๊กพี่บิ๊ก It's my first time here. Welcome. Butterbeer's on me. เชอเอล Heard about the อ attack. ยากสู้ I shall be looking in on the other shopkeepers มัน and เป็นผู้หญิง residents แต่มันเสีย shortly. งผู้ชาย Glad What to the see you fuck? two escaped injury. Thanks to this มึงปรับ one. วิสาดไหมอ่ะ Single-handedly took down a troll. Is that right? ไม่ Well done. ตัวละครผู้หญิง Thanks มัน for ก็เป็น this. ผู้หญิงเว้ย My pleasure. มึงดูดิ I ไอ้ will เหี้ยนี่ say- คือผู้ชายเนี่ย Trolls in Hogsmeade. เฮียเกลือทรงผู้ชายแล้วมันยังเป็นลูกตุ๊ดอยู่เลย เกือมึงดูดิเอ้ยฟูมึงดูดิ Something's ไอ้ not เจ้า right. ของร้านเหี้ยเนี่ย The only brutes we usually have to deal with. เนี่ยไอ้ต้องมาดูดิ How timely.
โอ้โหโดนตีหนึ่งไอ้สัตว์ชิบหาย Was that Lodgok I saw leaving just เสีย now? ร้อยเลย Your clientele's not what it used to be, Serona. Not to worry, Victor. Once the two of you leave, the caliber of my clientele will greatly improve. I wouldn't do that if I were you, Theophilus. Come now. No need for โอเค theatrics. รันเอง I'm only here for this one anyway. My friend is enjoying a well-earned butterbeer. Only want a quick เดียว word. 500 Perhaps you didn't hear me. คุณเลือกเทคเลือกไปกับ I เทค said, เทคเดียว my friend is busy. One would think you all had enough bloodshed for one day. ปิดเพ Come, จ Theophilus. The Three Broomsticks isn't what it used to be. เปิดก็ได้ช่างแม่ง Let's take our galleons elsewhere. Can't drink butterbeer forever. แล้วมึงจะบีบหาโค้งตอนกูวิ่งอ่ะเว้ยเดี๋ยวกูมา Seems you've made an unfortunate enemy. Watch your back. Rookwood and Harlow are worse than any troll you might encounter. Trolls, Ranrock, and Rookwood? What are you not telling me? I promise to tell you everything, but it's perhaps best I do that later. And on that note, I think we should head back to the castle. I'm certainly glad Serona was there. Told you she was one of the good ones. I can see that. She didn't seem at all intimidated by Rookwood and Harlow. I think you'll need to tell me why Victor Rookwood has you in his sights. But we can talk later. For the moment, we should return to the castle. Professor Weasley's certain to hear about the troll attack soon if she hasn't already. Don't want to risk another detention for getting back after hours. Talk to lunch ready เชี่ย4-1 ว่ะ What did you think you were doing, making fake? Owl has been in our family for 30 years. And you thought it would be clever. Glad you could make it. Lucan's just over there.
Can I help you? Sebastian told me to see you about a club. If Sebastian vouches for you, that's all I need to know. I coordinate duels for crossed ones. A dueling club of sorts. It's invitation only, so you must have really impressed Sebastian. เชี่ยอะไรเนี่ย I seem to have a knack for dueling. Then you've come to the right place. How does cross wands work exactly? You show up, I match you with other duelists, and whoever is still standing in the end wins. It's our way of determining the school's greatest duelist once and for all. And to liven things up, the winner is awarded a prize. Interested? เหี้ยทรงนี้กูแพ้มาละ Of course. ปีหนึ่งเนี่ย Dueling's an entertaining เสียร้ายเลย pastime. I ไม่น่ารักแม่ง agree. เลย Besides, in crossed ones, you could duel with a partner if you like. Your first time I'll pair you with Sebastian. Next time, you'll need to bring a partner along, or duel alone. So, care to step into the ring? โอ้ตีไม่รู้ Get me in the ring. Spectacular! Let the fireworks begin! โซเหี้ยมาเนี่ย We'll make you regret signing up. เฮ้ยเขาต่อสู้กันว่ะบ้านกริฟฟินดอร์อยู่กับบ้านงู Fringo, you're better than that. Potato. I'm the one! Act like a winner! Also! Reparo. Stupid one. Oh, there goes my way. Potato. Expulso! Leviosa. That's all you've got? Accio. Reparo. Accio. Lumos. Fringo. เฮ้ยชนะว่ะ นอนอะไรเนี่ยไอ้ภูมิยังอยู่นี่เลยเนี่ย อะไร ภูมิอยู่เนี่ยภูมิยังไม่ไหน Nice เลยเนี่ย work! Sebastian wasn't wrong Up about here. you. There's strong competition ahead, but keep this up and you could be the next school champion. Brilliant. Count me in. I shall. Now, it takes time to organise these duels, but check with me เดี๋ยวกู later. จะไปนะ I may have something lined up for you. Again, congratulations on your first crossed ones victory. Well fought. ทำไมวะ รู้ก็ Hope to see you back here again. กี่โมง เออว่ะมึงเรียน เงิน11 โมง ไปหาโปรเฟสเซอร์ฟิกกันโอเคจะตามทางนี้ไหมโอ้ยฟิกอยู่ไกลไอ้สัตว์ฟิกแบบนี่พอตเตอร์กูวิ่งจะเป็นพิการนี่ คุณ ก็แบบไม่กูเล็กอะก็ ไร ไม่มีอะไรเรียกให้ควายหัน โปรเฟสเซอร์กูแม่ง ไอ้เบื่อนาทีเท่าไหร่แล้ว จบเลยเนี่ยไอ้เหี้ย เร็วๆสกอร์ รวมๆอ่ะกูแพ้มันแต้มเลยมาเก่งท้ายเกมเฉยอ่ะ เลขห้องมา อันนึงกูไม่มีอารมณ์เล่นแล้วไอ้ย่า ก่อนกูจะไปเนี่ย Professor, ไปนอนเลยเพื่อน I'm glad to ลง see มาทำ you. ไมยังวะ And I you. Thank Merlin you're in one piece. I heard about the attack. Trolls in Hogsmeade? Sir, the trolls were wearing armor. เกอร์เร็วกลัว It had that dark glow like the dragon Hey. collar.
Goblin เขียนแล้วก็ไม่มีอารม silver. ณ์เล่นจริงๆเนี่ย Ranrock used it to control the dragon. But how? And why send มันเล่น trolls ดีจั to... งเลย They were there because of me. I overheard Ranrock talking with Victor Rookwood. Ranrock was in Hogsmeade with Rookwood. The trolls were Ranrock's distraction so that Rookwood could get to me. And he would have had Sirona and the patrons at the Three Broomsticks not intervened. This is grave news indeed. If Ranrock's goblins and dark wizards are after you, they want what we found in that vault. เลยบอกเลยไม่ต้องเอา ให้ยืมอ่ะ They're after the locket. You said you discovered something in it. Yes, yes. I discovered an inscription. When I read it aloud, this map appeared. Clever enchantment. It's a map of Hogwarts, to be sure, ไม่โอนตอนนี้ but I do not know where it leads. It leads to the library. A restricted section, to be precise, and a bit beyond. I see traces of magic there on the map. I suspected you would see something. Shall we go? I appreciate your enthusiasm, and I'm eager to discover what we may find there as well. But if our experience at Gringotts, let alone what happened to Miriam, taught me anything, it's that the path we're on is terribly dangerous. I'd like you to work with Professor Hecat a bit before we continue. But sir, how dangerous could the library be? Perhaps we're only after a book. Perhaps we are only after a book, but we should be prepared for anything. Once you've honed your defensive magic further, come and see me. ไอ้ภูมิรักษาพ่อมาดิ I'll let Professor Hecat know to expect กูไม่ you. มีอารมณ์เล่นในศาสตร์ ภูมิรักษาพ่อมาดิ เอาทำไม เอาอยากได้ตังค์ไหม อยาก เออ โอ้ยอยากได้อ้อยมากกว่า ก็จำไว้เขียนมันไว้อะ ได้ทักหาอ้อยให้หน่อยเดี๋ยวไม่ทักหาพ่ออยาก ไอ้แก่เออ อะไรเขียนเล่นแล้วแบตกูเหลือ8เนี่ย ถามสิยากอะไรวะ ชาร์จแม่งแบตแม่งลดเนี่ย กลัวอยู่ดีกูเล่นกับเล่นก็ได้ไหม รอพรุ่งนี้เอา If only a new student were to help me. ไอ้ภูมิพอดีมึงไปกี่โมง ไม่รู้แล้วแต่อารมณ์แม่กู I'm here about the new spell you wanted to teach me, Professor. มึงไม่เดินไปเหรอ Professor Fig indicated a certain urgency to you completing your defensive magic assignments. As such, you are to learn Incendio, the fire-making spell, handy for lighting torches, burning away spider webs, and, when necessary, defending against those who would wish to do us เหี้ยอะไรไม่ได้ harm. ยิน Sounds versatile. Quite. บอกมา But before we get started, I'd like you to complete a few tasks. You may be surprised by some of them. Astonishing how much students don't think their professors know. When you're finished, come and see me. Then we shall begin working on ภูมิ Incendio. เพื่อน You know where to find me once you've finished. โม เสือก มึงก็ตื่นมาตอนตี 3อ่ะ กูจะไปหลับสักชั่วโมงหนึ่งพอละ Seems crossed wands isn't as secret as it's believed to นั่น be. แหละ ไม่รู้ว่ะถ้ากูได้ยินเสียงนาฬิกาปลุกมันนะเพื่อนกูจะปลุกแม่งทุก5 นาที ตีสามเลย ต้องตื่นสักเวลาหนึ่งอ่ะ ตอนกี่โมงอ่ะตีสาม ก็อยู่ที่นาฬิกา มึงจะตื่นดึกมาเล่นเกมเหรอ 9 โมง ไอ้พวกมึงจะตื่นดึกมาเล่นเกมใช่ปะมึงจะได้รอ ถ้าตื่นทันก็เดี๋ยวทักหากัน มึงหลับ มึงจะตื่นทันเหรอโอ้ไอ้เหี้ยนี่ปิดเกมละแม่งตื่นทันเนี่ยไม่ยอมหลับไม่ยอมนอนจะตื่น กูบอก แม่ พ่อ กูบ ไง อก ผม หลับก็หลับแล้วไง เดี๋ยวร่างกายไม่ไหวใช่ไหมต้องพักก่อนแม่บอกหลับต้องหลับแต่ว่าต้องตื่นมาเล่นก่อนใช่ไหม หลับปุ๊บตื่นปั๊บเลย มึงไม่หลับตาพอไอ้เหี้ย Ready for another round? ภูมิ I think so. มีค่าหลับไหมภูมิบอก see ภู who มิบอก shows ว่า up. มีค่าหลับเลย There's no one in the school I'd be afraid to duel. ยาวอ่อนกูจะไป I นอนห้อง know, แม่ Sebastian. I know. ไอ้ภูมิเพื่อน ไม่ล้างจานให้แม่งไม่จะไล่กูออกบ้านอยู่แล้วนะ
Hello, Lucan. May I use the training dummy? Of course. I'll fetch it and give you a list of combinations to practice. Ready to have a try now? ล้างไงแต่บางครั้งพี่กูแบบทำอย่างอื่นก็ไม่ได้ล้างไงแต่กูต้องล้างไงเนี่ยกูไปต่อรองว่าขี้เกียจไม่อยากทำมันก็ไหลแล้วไม่ให้น้องมึงหรอ ฟังเฉย ไม่ให้น้องมึงทำผม โอ้โหเฮียจานน่าจะไม่มีจานให้กูใช้แล้วอย่างนั้นอ่ะ ไม่คือต้องประหยัดทุนคือมึงใช้จานเซเว่นในคุณจานกระดาษ นั่นแหละกูเคยขอแม่นะเว้ยถ้าเศรษฐาแจกตังค์10,000เอาไปซื้อเครื่องล้างจานได้ไหม เสร็จครับ ไม่ก็เครื่องกดน้ำก็ได้กูขี้เกียจกรอกน้ำอ่ะแม่งบอกอะไรนะประหยัดกรอกอย่างนี้แหละดีแล้ว That would be wonderful. Be sure to cast all your spells before the dummy lands. If you need to stop practicing before you finish all of them, let me know. ไม่เงินเศรษฐาตั้ง10,000เลยเนี่ยกูจะไปซื้อเครื่อง มันไม่ให้แล้วมันบอกให้แต่คนจนอ่ะ จน ของนี้มันคือให้มึงอ่ะ เนี่ยกูเดินไปหน้าไม่กล้า ไม่มีอย่าง สภาอนุบัติจะมานะ ไปทำเหี้ยอะไร Nicely done. ท่านเอาบทมันจะมาเรียนที่บ้านให้กูบอก Excellent เรื่องกูต่อ form. นะ I'd say เดี๋ยว that's กู enough เช็คกรอก practice. น้ำผม You เดี๋ยว looked กู good สอน out วิธีกร there. อกน้ำ Thank you, Lucan. I say better to discover one's weaknesses during เรื่อง practice ของน้ำ than เป็นอัน during ต a รายนะ duel. เว้ยเฮีย You'll be a fearsome challenger now. ลดแรงกูได้ มึงก็จับหลบแน่ดิจ้างทำกล่องน้ำเลย Hello, Lucan. Is the next round of crossbones all set? Why, yes it is. I've got a great match lined up. Ready for another round? ไม่ได้เดี๋ยวคุณก็บอกว่า เราก็ทำงานมาเหมือนกันเราก็เหนื่อยมันก็มีค่ามึงบอกเลยว่าก่อนที่กูจะโตมากูต้องทำงานแล้วเว้ย I'm ready. Let's do it. Brilliant. Are you dueling with a partner? ภูมิไอ้ภูมิ Yes, Natty. Then let's get to it. อะไรพูดมาดิ ไม่มีอะไรแล้วลืมละจะพูดอะไร Ready to get thrashed? Apologies in คือแมว advance. ช่วยโทรหาปั้นทอง โอ้เพื่อนโอ้ประดับปันทองคิดถึงมาก มึงรู้ป่ะเราจะไม่ได้คุยกันแล้วนะเว้ยถ้ามึงพูดอีกรอบ เจ็บเลยไอ้ภูมิ Come on. ไม่นอนนะเพื่อน Protego. มึงแค่ยิงมาด่าเลยเว้ย ยังไม่เอาโม้ Mind the one. Act like a winner. กลับไปยังเพื่อน โม้มันปิดไว้โม้ไม่ออก Protego. Don't shy away, Max. ดูนี่อยู่ There's up. Stupid bug. อะไรเนี่ย เ
Oof. Glad I didn't bet on you that round. Care to go again? I'll give it another go. Glad to hear it. Arrest momentum. Potato. Stupefy. Stupefy. Levioso. Potato. Stupefy. Accio. Potato. Expelliarmus. Levioso. Levioso. Mind the one. Arrest momentum. Stupefy. Stupefy. Act like a winner. Levioso. Accio. Levioso. Potato. Stupefy. What can I do? Come on. Levioso. Pity more people can't watch the duels. Bravo. I gave it my all. You did indeed. The other duelists have already taken notice of you, but after that last round, they'll really have it in for you. You'd better keep practicing if you want a chance at winning, or at least surviving the next round. I'll let you know when we're ready. Hope to see you then. The next round is for all the gobstones, so to speak. Assignment's all finished. ว่าเป็นเกย์ตอนเด็กเป็น มันนอนยังวะ มันปิดไมค์อยู่เนี่ยมันดูติ๊กมันดูยูทูบเนี่ยจีบเธอไม่ได้ไม่อยากให้มีแฟนโทษทีอยู่ดีๆพี่เลิกผม มาตื่นละ ตื่นแล้วเหรอ ไม่ได้หลับยังเนี่ย มึงคือเวลาเพิ่มก็ได้เดี๋ยวมา เอ้าตื่นก่อน If only a new Tin con student đi. were to help me. อันนี้คือแม่มึงรู้แล้วใช่ไหมว่ามึงหลับแล้วถ้าแม่ I trust Mr. Brattleby was able to accommodate you, and I finished all of the tasks you gave me, Professor Hackett. ทั้งเทอมนะ glad to hear it. Then you should be ready to learn Incendio. Should be, Professor. Yes. I'm sorry to say, I visited enough careless colleagues at St. Mungo's to assure you that fire is a fickle servant. I would rather we not end today's lesson with your robes aflame. Let us begin. And remember, focus on the proper wand movement. Concentrate and keep your wand steady. Incendio ไหนลองดิ Good work. เ
Levioso. Reparo. Levioso. Accio. Incendio. Levioso. Accio. Incendio. Setting things ablaze is certainly cathartic, isn't it? Might some kind soul help me? Ah, there you are. Hello, sir. You'll be pleased to know that I worked on my... So I hear. You must continue to work with her and your other professors to improve your skills. That said, I don't wish to postpone our visit to the library any longer. So, shall we proceed? Fig, I have work for you. Come. Headmaster, I'm with a student and my schedule Your schedule will wait indefinitely, as will your student. I would think that after all the trouble you caused me with Osric, you'd be eager to make amends. My office, 5 minutes. That man is exasperating. Unfortunately, our trip to the restricted section will have to wait a bit longer. But, Professor... We have no choice. It would be unwise to provoke our illustrious headmaster further. I shall find you when I've completed whatever toils I must endure. Sebastian mentioned sneaking into the restricted section. Perhaps he'll have an idea. Sebastian, there you are. There you are. You promised me an explanation for what happened in the Three Broomsticks. Not many students have Victor Rookwood's attention. What was that all about? Seems he's working with Ranrock, and Ranrock is after something I found at Gringotts. Ranrock? And when were you at Gringotts? Professor Fig and I ended up there after the dragon attack. It's quite the tale. Fig had this port key. A port key? To Gringotts? I'm not sure I follow. I barely follow myself, and I was there. Anyway, we ended up in an ancient vault where we found a map. That map leads to the restricted section. You can't be serious. Deadly serious. Professor Fig has insisted that I not tell a soul about any of this. I've probably said too much. Understood. Your secret's safe with me. Whatever it is. Thank you, Sebastian. You mentioned being clever enough not to get caught in the restricted section. And I am. Meet me outside the library tonight, and tell no one. Thank you, Sebastian. I'll meet you later.
Repair all. See there? That's the door we need to reach. And those annoying prefects would love nothing more than to rat on us to Scribner, so don't let them see us. Understood? I can be sneaky. Let's go. Hold on now. There's a spell you should know. The Disillusionment Charm. Good for getting places you're not supposed to be. Cast it and you'll appear as little more than a trick of the light, just as long as you keep your distance and stay quiet. You mean I'll actually be able to turn invisible? Something like that. It's not as foolproof as a cloak, but those are expensive. And spells are free. Give it a try. กูได้คาถาใหม่แล้วคาลวงตาตกฟ้า I'll be quieter than a jobberknoll. ไอ้โฟกไอ้โมมขอยืมเงิน100อ่ะ มึงเห็นไหม ฮะ ยืมใคร ไอ้โมมยืมมึงอ่ะ ไม่เอาไม่ให้มึงไม่คืนเลยเนี่ย That's cool. มันยืมกันเลย You should have known better than to cross my path. Still here. Quick, behind the bookcase. Damn. You told me the librarian would be gone by now. I said usually, but it'll still be all right. Do you see her desk behind me? The key is in the drawer of that desk. Now, here's what we're going to do. I'll create a distraction to draw her away. You focus on getting the key. I'll meet you outside of the restricted section. You distract, I get the key. Understood. I said I'd get you in, and I always keep my word. Trust me.
The key. Here it is. Is someone there? Is that you, Peeves? That wasn't so difficult after all. Now to find that book. Ghost, don't let her see you. Back. Must we encounter students at all hours of the day and night? Not sure what I did to deserve that. I'll be quieter than a jobberknoll. Ghost, don't let her see you. Should be in the clear now. Skulking about. So what is it you've been looking for? I'm looking for a cure to help my twin sister, Anne, so that she can return to Hogwarts. Because Merlin knows everyone else has given up. Why do you think you'll find a cure in the restricted section? Does the Hogwarts matron have nothing that can help Anne? No! We've tried everyone from Nurse Blaney to St. Mungo's. But I can research on my own. No need to concern yourself with that right now. Let's focus on what you're after. Which is what, precisely? I'll know it when I see it. You're being awfully cryptic. Who have we here? Sebastian Cello and his new little friend. Out exploring where they shouldn't be. Naughty, naughty. You'll get caughty. Peeves, don't you... I'm going to tell. I'm going to tell. I'm going to tell. Oh, blasted Peeves! I've got to stop him, or at least get to the librarian with a good excuse for all of this. Wait, I don't want you getting into trouble for me. I have a way with the faculty when it comes to disciplinary matters. Besides, I like having friends who are in my debt. Now go. Good luck in your search. Now, where has that damned poltergeist got to? I know just the spell to repair this armor. Repairer. Accio. Of course, traces of ancient magic. That's it. Where might this lead?
Reparo. Oh. Accio. Accio. Not surprising. Guards at the ready. Incendio. Incendio. Accio. Accio. Reparo. This must be the way forward, but to where? Nearly there. Let's keep my wits about me. Incendio. Stupid one. Accio. Protego. Accio. Protego. Stupid one.
is a book after all. You wanted to see me? Headmistress Fitzgerald, Professor Rackham. Miss Isadora Morganach, welcome. Professor Rookwood, Professor Bakar. We understand that you are adjusting well to life at Hogwarts. I am. I am glad. Especially in light of your unusual situation, starting as a 5th year. As it happens, I was also admitted to Hogwarts as a 5th year. I've never heard of another like us. Miss Morganach, when we spoke yesterday after class, you asked about the beautiful swirls you saw years ago when we visited your hamlet. I recognized you all immediately. I cannot thank you enough for what you did. We were glad to help. And yes, I did see swirls of magic everywhere that day. My father insists it was my imagination running wild, but it was certainly real to me. It was not your imagination. Percival, Professor Rackham can see them too. But we've never known of another who could. I don't understand. What are they? The whispers or traces that appear when a particular form of ancient magic is wielded. Ancient magic? Few are capable of wielding it. Hogwarts itself is a stronghold of ancient magic. So if I can see traces of ancient magic, does that mean I can wield it too? With the proper training. But let us not get ahead of ourselves, Miss Morganach. Before I can train you to wield such magic, you must first master all that Hogwarts has to offer. A magic this powerful can do great harm in the wrong hands. It must be wielded by a select few. As such, we ask that you not speak to anyone about what we have discussed here today. Sebastian. Sneaking in the restricted section again! I had thought we were through with this mischief. Clearly detentions are insufficient. I'm afraid I must take this to the headmaster.
But that being said, Peeves informs me that you didn't come alone tonight. If someone has coerced you, I would have you tell me. You're a bright boy. Don't waste this. there was nobody else. I came alone. Oh, Sebastian. What will your uncle say? You cannot be serious. Goblins working with Rookwood? Makes no sense. It is rather unorthodox, to say the least. Unorthodox? It's inconceivable. It's... Ah, Fig. You have a visitor. I'll see what I can find out. Sir, I was able to search the restricted section while you were with Professor Black. It was a book we were after. ไอ้ภูมิตื่น ไอ้ภูมิตื่น ไอ้ภูมิ ภูมิตื่น ภูมิ ไอ้ภูมิ พ่อบิ๊ก พ่อบิ๊ก ดูเราเล่นเกมไหม เกมเหี้ยอะไร What? That's... Wait. You accessed the restricted section? But how? Thinking on it, perhaps it's best you spare me the details. Fair enough. In fact, the book was below the restricted section as it appeared on the map. I want to hear everything. First, let's have a look. Oh dear. Some of these pages seem to be missing. It appears someone has got to the book before us. Still, I will need time to study what remains. Perhaps we can still salvage something useful, though it may take some time. I wonder why it was here, below Hogwarts. I think I know, sir. I saw 2 more memories where I found the book. Another pensive. Godric's heart. The man we saw before, Percival Rackham, was a professor here. The first memory showed him and 3 other professors using ancient magic to restore a hamlet from a drought. Miriam was right. And the second memory? They were talking to a student who started as a 5th year, like I did. She could see traces of magic too. Why those memories? Perhaps this book will explain. I'll have to take it with me to London. The headmaster has insisted that I speak directly to the minister about George's death. I understand. I'll see what I can learn about the missing pages while you're gone. Good. Don't neglect your studies. Your wand work is improving by the day.
But you'll want to pay attention in herbology and potions. There's more to magic than spellcasting. Plenty to keep me occupied while you're gone. You've done exceptionally well. I look forward to seeing all that you've accomplished when I return. Oh, and don't neglect your friends. You may be surprised by how much you can learn from them as well. Revelio. Meet me in Lower Hogsfield as soon as possible. I would like to talk to you about Rookwood and Harlow, and it might be best to do so outside of the castle. Professor Fig and Weasley have asked that I teach you an additional defensive spell. Please complete the assignments I have given you, and then proceed to see me in my classroom. Revelio. Reparo. Revelio. Reparo. Accio. Incendio. I've always said that travel broadens the mind.